Oyente bon tardi, awe shete di di mart 2025, tur nos sponsornan bon tardi, tur nos oyentenan un bon tardi y Boris, bon tardi, Renny, Erika, tur hende un saludo na tur esnan ku a hasi aña, un felisitashon na tur esnan ku a hasi aña awe, esunnan ku tin kibranti salu, esunnan ku a kome kaba, bon probecho, esunnan ku ta kome bon apetit, shonnan. Awe nos ta bai trese atrobe un par di informashon. Ayera Renny a tabata amplio riba tur lokual ku tin ku pasa i ta pasando na Boneiru i awe eigenlijk mi ta mester tabata tin e presidente den programa pero lo hañ'é hopi druk. Nos ta wak ku aki ratu nos por haña kontakto kuné telefóniko. Anto nos ta mira kiko e ta bai trese pa nos. I manera Renny a bisa ayera, e weekend aki tin e parti di softball pa e mucha muhénan, ke men di e ta spesifikamente pa mucha muhén so. Ke men di dibí ku e mucha hòmbernan nan ta hungando beisbòl, ke men di, ya, nos ta haña e ora ei ku nan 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 no tin e tempu pa hunga e sòftbòl, pasobra de mi ta komprondé ku e beisbòl pa e mucha hòmbernan lo ta muchu mas atraktivo, muchu mas mion dikon pasobra bo mes sa tin te big league bo por yega, anto mi ta spera ku. Nos tin aki na un par di añ of muy pronto un hungadó den Big League, den cualkier den ekiponan ay, e por yega Miami pega ay mes lo ta hopi bon. Mal yega males pa ami ta tremendo esey lo ta. Ke men di laga nos muchanan ban bringa coachnan, ban traha cu nos muchanan, train nan, busca moda di promove nan tambe, anto esey ta buta Ku muy pronto mi ta spera ku nos tin diferente òf ku no logra unu mes mi ta kontentu kaba pa yega Big League. Bai hunga Triple A tambe lo ta hopi great. Bo sa kon? Laga nos muchanan ban. Muchanan ban mira kòrda bai bon na skol, hasi boso bèst bon na skol i train tur dia pa bo por yega Hopi leu den e deporte bunita aki ku ta e deporte di softball. Manera nos a bisa ku Rene promove i nos lo sigui promove ku mañan ku Dios ke tin e open dag. E open dag kaminda ku e ta bai spesialmente pa fast pitch softball for girls. Ke men di esei na mester ku ta mañan ocho di mart. Anto e ta na Jossy Boekhout Ballpark. E ta na e ta kuminsá kuator i e lo kaba mitar di shete, kuator pa 18 30. Anto eidenan bo ta bai haña diferente pida pida kos, anto bo por inskribí manera mi bisa e ta bai via WhatsApp kaminda ku bo por komuniká ku. Laga mi tira un bista kaminda ku bo por komberá ku Diane Frans Everts, ke men di e persona ei bo busk'é riba Facebook tambe, Everts, bo por hañ'ele pa bo komuniká kunele. Esei lo ta hopi great pa bo por ta den e workshop mañan ku Dios ke. Dus shonnan, muchanan, mamanan, ban buska drechi di esaki pa nos por yega hopi leu. Ya, na manera nos sa, na Boneiru kos nos ta preparando ku nos pida pida kos deportenan, nan ta preparando pa e softball, pa baseball, ke men di ban mira laga nos deportenan ranka sali shonnan. I pa nos ban pa nos bai di mes lokual ku ta awor aki ku ta hot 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 den mundo aki ta Champions League ku Europa League ke men di e dos league nan ei. Ta dos league ku ta draai awor aki zeta. Ayera Renny tabata papiando over di Champions League, anto mi kier a agrega algu kaminda ku manera kos ta pinta, manera kos ta bai aki, nos ta mira ku e posibilidat, tende, nos ta bisa ku ta asina, ma e posibilidat ta ku bo ta bai haña un final di históriko, un final ku promé bia den e mundu di futbòl aki lo bai sosodé ku ta un enfrentashon, konfrontashon entre Real Madrid i Barcelona. Bon, tende bon, mi bisa ku ta esei e ta, e e posibilidat ei tei, ma awor aki Real Real tin Madrid tin ku buska moda di kuminsá na saka Atletico Madrid pa e por sigui dal un stap i saka Liverpool shonan ayayayayayayay ke men di ta otro ekipo ku e tin ku bai wak kiko e por hasi kuné. Hombre, no man, mira aki, e koe ta un ko masha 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 duru mes, mi ta kere ku, no, e e por, no sorry, e por bira Real Madrid kontra Liverpool tambe, ke men di ta Barcelona tin ku bai wak kiko e por hasi ku Liverpool si e ke yega final, pasobra si e logra saka Benfica aki, e tin ku topa ku. Ma casi sigur ta Bayern Munchen, despues ban p'e topa pa Liverpool o Paris, mi sa ainda ma Paris a perde, dus awor aki mi ta mi ta supone cu Liverpool lo por sigui, djaya banda tin Real Madrid. Ke men di, Ya, ban wak ki ta pasa shownan den Champions League, pero esei nos lo bini riba dje mas ora ku otro siman, ora ku e segunda buelta, segunda wega ta bai hunga. Anto esei lo bira un wega masha importante me, vooral esun di Real Madrid ei, Real Madrid ku Atletico Madrid. Den ki bo ta ei? Mira aki, como dice, de aki ta tur, tur cu Atletico Madrid, Atletico Tera Cora, tur cu tin Atletico su dilanti, de aki ta. Hombre, ken? Laga nos ban wak. Team na Hulanda, ayo. Yama yo. Team na Hulanda no tin nada mas di yega. Nan a yega te aki, nan a gana nan shen miyon. Tin PSV ta riba shen miyon, Feyenoord, Feyenoord tambe ta riba un shen miyon ke men di nan a gana nan bòshi sèn. Esei ta un parti hopi bon pasobra dikon, pasobra dor ku nan a yega asina leu bo ta haña ku Hulanda su kompetisi ta haña mas derechi pa haña mas ekipo den Champions League, Europa League, den e tur e leaguenan europeo ei ku mas tantu ekipo por yega mas leu, esei ta nifiká ku bo ta haña mas derechi pa por partisipá ku mas ekipo. Anto esei bo ta mira den Hulanda ta unu, Inglatera, Alemania, Fransha, Spaña di mes, so Spaña tin diferente anto den Champions League Spaña su ekiponan ta yega no, Inglatera tambe. Bo ta haña den Europa League bo ta haña tin dos ekipo hulandes ta te ainda den ke men di ku oportunidat Ku por un por sigui ainda bai un ronda mas si e logra gana su di dos wega òf empatá su di dos wega, e ora ei e ta bai tòg. Bo ta haña ayera tabata tin e e Europa League, nos ta haña kaminda ku Atletico Bilbao Kontra AS Roma, AS Roma sa di gana di Atletico Bilbao ku skor di 2-1. Bo ta haña Lazio kontra Victoria PLZN, ke men EN, bo ta haña Lazio ta dal e Victoria ku skor di 2-1. Olympikias, Olympiakos kontra FK Bodø. Bo ta haña ku Bodø Glimt Bo ta haña ku Bodø Glimt ta dal Olympiakos ku skor di 0-3 i ta gana Olympiakos. Bo ta haña Lyon kontra FCSB. Lyon ta gana di FCSB ku skor di 3-1. Manchester United kontra Real Sociedad. Esei nan a hasi kos di amigu ku otro, nan a empatá na unu. Anto laga nos ban mira kiko ta bai pasa. Bo ta haña Rangers, ey telefon para ketu. Bo ta haña Rangers kontra Fenerbahce. Fenerbahce, Rangers ta gana di Fenerbahce ku skor di 3-1. Tottenham Hotspur AZ. AZ a logra un viktoria riba Tottenham. Esei mi ta kòrda bia pasá Tottenham a saka Ajax for e Champions League. Ajax ta gana di Real Madrid, bati Real Madrid. 4-1 òf ta 5-1, mi ta kòrda e skor, ma un skor grandi ke men di mi ta kòrda e gol e kla kla gol di Schöne te den hoek ya. Courtois no por a yega, niun hende no por a yega. Tene bati nan bati nan ku Ronaldo den den Real Madrid. Esei ta e dushi. Bo komprende? Dus ei nan bo mira ku Ajax ta un team grandi ruman. Anyhow, bo ta haña e weganan ei. Dus otro siman, dia 13 di mart bo ta haña ku e di dos wega ta bai tuma lugá. Mi no a bisa Eintracht Frankfurt o Ajax kontra Eintracht Frankfurt, pero shona ayera nos a pèrdè. Pero ya anti modo ya si bo ta mira ku Eintracht Frankfurt tabata den un miyon forma ku Ajax i ya Ajax no ta den su miyon tempu, malu malu e ta bati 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 pero e ta lucha den e balentenan warda te e momento awor aki a gana e miyonnan ku ne por kuminsá kumpra òf ku ne por kuminsá traha sierto riba sierto talentonan pasobra Ajax awor aki e tin dos pa tres talento tremendo kai nan bestial den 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 Bijlmer aki nan ta ke anto nan ta prospectonan ku nan ta bisa ku nan ta bin hopi bon i nan ta nan ta hasi sondeo tambe na Afrika pasobra Ajax gusta bai Afrika masha poko Brazil. PSV ta bai Brazil mas tantu. Afrika saka diferente den luga afrikanonan ei, e hungadó afrikanonan ei tin diferente di nan ka bai timnan grandi, wanneer bo ta kòrda Eto'o, bo ta kòrda Finini George, tur aki ta gainan ku Ajax tabata na Ajax school na Afrika. Nan a bin ku nan Hulanda, bai ku nan Amsterdam, bira grandi, otro bai Madrid, sorry, mi kier sa no, Madrid no, Barcelona tin diferente a bai. Ke men di einan bo ta mira ku Ajax ta un ekipo grandi ku ne ta traha hopi hungadó, PSV tambe ta unu ku ta traha a traha ku diferente hungadónan ku a bira grandi na Europa manera hopi hende ta gusta nan manera un Ronaldinho, un Romario etcetera. Ta Romario ta unu ku a bai, Ronaldo ta unu ku a bai PSV, sali di PSV sigui pa otro ekiponan grandi den Europa. Ke men di shownan wara bo kurpa e tim hulandesnan e hopi bia nos no ta tene na kuenta pero ta timnan ku ta traha hopi sèn nan ta. Ta timnan e hulandes, wanneer mi ta bisa semper e ta wak su saku. En tin kunes kiko ta pasa ku la gana Champions League si of no, ku ne tin 10 Champions League of 20, e ta mira ku su saku ta yen. Bo komprende? Ata bo ta mira un ehempel, un Barcelona ke gana mil Champions League, pero Ta tin un momento cu nan ta bay malo financieramente. Mester a hala handrem, haci masha hopi come pa nan por recupera, papia cuenta y bende un hungador na prijs barata. Ke cu tur e cona ey. De Jong nan a tin masha problema cune. De parte, bon, no problema cu De Jong, problema cu su pago. Caminda cu De Jong mes a bisa, ok, baha mi pago, mi ta keda hunga pa Barcelona. Anyhow, bo ta mira cu nan a cay den cos, den un, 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 nan a cay den un gap caminda cu nan ta saliendo si, paso awor aki, manera nan ta bay aki, cu yegando te caminda cu nan ta aki, ay, e, e shen, dos shen miyon nan ta den, ta binnen. Ke men di tin parti grandi caba Ku UEFA paga ku paga e ekiponan, anto awor aki nan sigui bai nan yega e final, ku gana e final so ta 18 miyon euro. Bo tende ei? 18 miyon ta bira. Kumpra un hungadó bon, kualkier di hungadó bon ei, buta den spits ei, nan ta ei. I awor aki ot otro un koshonan, hopi bia mi ta tene bisa no ta papia den sèn nan ei no, boso sa ku hopi bia e ekiponan aki, un ehèmpel un Barcelona, Madrid, Liverpool, ta ekiponan nan tin nan hungadónan tòp, nan ta saka un flènè Ku nòmber di e hungadó riba dje, ku su potrèt tin ora. Na Asia no, bo ta haña miliard di hende ta kumpra un flanè. Anto kada un di e flanènan ei tin nan 180 euro, tin nan di 100 euro gemiddeld, dus gemiddeld 100 euro. Konta un miyon e lugá. Pa dia nan ta bende no, e parti ku e di miyon ei. Bo ta haña konta nan bo ta mira kuantu. Sen e ekiponan aki ta haña. Nan ta traha e flanènan ei na India, nan ta traha na parti Afrika, kaminda ku nan ta traha nan masha barata mes. Bo ta komprendé einan nan traha nan masha barata mes, bende nan sin na karu, kaminda ku bo ta haña ku e ekiponan ei ta haña masha masha hopi sèn mes. Manera kos ei bo tin ku lesa hopi, anto ora bo ta lesa hopi bo ta haña e informashonnan ei. Otro un punto ku mi kier a touch ta lo siguiente. Ayera mi a tende Renny bisa ku e board na Inglatera di ku ta traha nan ta traha regla ku FIFA traha kambia regla buta regla hasi esaki. Nan ke bini ku bèrdat pasobra Johan Cruijff den su yonge jaren el a bisa kaba ku Of e offside manera e tata koy el a yam'é koy kens e di ta koy muchi den kurai muchi komo bisa muchi skol den kurai skol straat futbòl bo por usa e koy ma den professional e ta bisa bo no por usa ku bo tin ku wak un huña of un wenkbrou of dji bo lep Wanneer Vini Vini na war na su lep un ratu e tente hende real nan di aki ku ne ta offside si ku ne den offside ku la pasa e grens e liña ku nan ta hala etcetera pero nan ke bisa anto Van Basten a sigui ku e parti ei lastu e koe mi a yega i komente kawa aña pasa of ta dos aña pasa Van Basten a manda un karta eigenlijk pa FIFA i UEFA kaminda ta bisa nan tende ki Hasi offside manera ora ku un bala ta in of uit. E ta e ta den wega of e ta pafó e wega. Dos kos tin. E por ta mitá mitá. E por mitá den mitá afó. E ku ei un ta existí den e ta e ta en en. Anto einan e ta den wega, pa den veld of pafó. Anto e ora ei bo ta haña ku e bala ta den wega na momentu ku laga nos bisa e e no e ta fo'i wega na momentu ku e pasa e liña kompleto. Completo e ora e ta pafó. Si e bala ta riba liña cu tin un pida pafó, un pida riba liña, e bala ta paden, e bala ta in, e ta in play. Na momento cu e bala sali completo e ora ei e ta uit. Manera wak ora cu hopi biaha nan ta pasa coy ora cu tin un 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 decision hopi dudoso, vooral ora cu e bala dal den e e lata. Anto bai abou, dal riba e liña. Anto e ora ei bo ta mira, mane, manera antes linesmannan tabata mir'é paso nan tabata hala e liñanan ku kalki. Anto si laga nos bisa ora e bala dal riba e liña, si e stof blank ei bula, bula asina aki, bo ta bisa ainda e ta den. Luti, si, si, Luti, Warda, warda mi un ratu sino el a bel of abo ta bel e? Ok, Luti ban. De Luti ta den aire. Luti, kon a bai? Kon ta ku e partinan di reunionnan ka tuma lugá, desishonnan ka kai? Pasobra Luti a primintí mi ku djabièrnè Luti lo duna mas aklarashon. Laga nos sepa nos bai. Bon, bon tardi, bon tardi Luti. Bon tardi Radio Escuchas. Tende, wak, si, awor aki nos ta bezig. Nos a sinta ku refri, nos a haña puntonan ku nos di FNV tin ku traha riba, nos ta trahando riba, mayoria nan ta kla kaba rond. Djaluna nos tin reunion ku ekiponan huntu ku e refereenan pa nos bai di pone pone di akuerdo ku nos tur ta riba mesun liña dor pa nos por posishon a bala e siman ku ta bini. Luti tin un fecha pa kuminsá? Bon, nos tin un fecha tentativo ku nos ta bisa ku nos ta bai kuminsá dia dieskuater, pero esei ta tentativo, pero despues ku nos sinta dia dies ku referee ku. Ku ekiponan dor nos por tin un fecha definitivo. Luti, e sintamentu ku refi ku e ekiponan ei, kiko ta e dul pa sinta huntu? E dul ta pa wak kon nos ta bai sigui, anto lo bai tin tambe ku nos lo bai tambe anunsiá ta kiko ta e medidanan ku nos lo bai tuma pa seguridat di tur hende, no di refi so pero di. Di di fanaticada di hungadornan tur, anto e den nos lo palabrá e locual cu FV ke haci, anto cu tur hende bay di acuerdo cu esai pa nos por sigui. Awor, lo di e manera e weganan ta bay sigui, e pensamento ta pa caba e campeonato riba e fecha cu a stipula p'e caba of tin cu bay hal'e e fecha pa caba e campeonato? Sigur ku no, bo no bai kab'é riba e fecha ku nos a pone, si no bo tuma bala tur dia, antes ainda na benefisio di niun hende, e fecha lo wòrdu hala atras, sigur sigur. Ya, ya, oke. Awor e refinan, nan mes ta keda fluit na Boneiru, ke men di nan e kantidat ta keda òf ta purba oument'é ku refi di Kòrsou òf Aruba òf Surinam? Bo wak. Te ainda nos tin ref na Boneiru, anto na momento ku e refnan mes bisa nos ku nan mester di yudansa, dor e nos di FFB tin ku zorg esei. Ke men di, ke men di es e e plan ei t'ei kaminda ku e plan la esa B of C ei t'ei kaminda ku e refnan indiká ei tende ke buska di Kòrsou yuda nos e ora e FFB ta kla pa hasié. No, esei sigur sigur ta riba nan petishon nos lo kumpli. Anto. Kon ta ku e kontakto ku ne rèfinan haña nan? Pasobra nos ta bisa buska nan, buska nan. Awor si nan no ke bini awor, òf ku nan bisa no, mi tin interes, tin kontakto ku nan in case ku nan mester bini pa nan ta ready pa bini? Pasobra nan tambe tin ku train. Sí, no, sigur sigur nos tin mi tin kontakto ku e hefe di e rèfinan, anto mi ta kere na momento ku nos hasi petishon nan lo por kumpli. Ok, ok. Ke men di e ora ei. Por ta Kòrsou, por ta Aruba, por ta otro kaminda tambe ke men di. E no mester ta problema. Luti, siman, siman pasá mi tabata bisa ku yo sa ku no tin de rèfrinan na Kòrsou ku pa laga nos bisa ku tin trabou similar ku Boneiru òf Lano pasobra awendia tin hopi kompanianan ku tin ta trahando na Boneiru tambe. Anto ku nan por overplaats e persona un ratu pa pa tres luna, kuater luna bin traha na Boneiru i fluit na Boneiru e posibilidat ei t'ei? Esei e posibilidat t'ei pero bo mester ta depende di rèsto di e kompania. Ya, ya. Nos por hasi muchu den esei. Ya, ya. Mi sa, ma pero e interes por t'ei si? Ke men di e pensamentu por t'ei? Si, no, e pensamentu t'ei. Ku tin nos ta gar'é ku dos man pasobra nos mester di ayuda. Entonces djaki mi ta pidi tambe su aplashon na ekiponan, na tur hende ku kier bira refri pa fin inskribí serka nos pasobra esei nos mester pasobra nos refrinan tambe ta birando grandi i nan mester remplasante. Meskos ku e hungadónan ta bira grandi nan mester remplasante, nos refrinan tambe mester hende pa remplasá nan. Korekto. Luti, e e parti di duna kurso etcetera esei tambe t'ei pa yuda fortifiká e rèfinan nan nan komo se bisa nan nan desaroyo? Sigur sigur nos ta para abri p'esei i ora ku tin solisitut nos ta pa duna laga nos bisa training pa e rèfinan wak reglanan ka kambia ke men di esei semper ta para abri. I ku pa refri nobo tambe pa kuminsa kurso tambe nos ta kla pa hende nos mester tin pa partisipá. Bin bek otro un pregunta Luti manera ta tin un tempu e tempu ami no tabata biba na Boneiru pasobra ta prome ku diesnuebe noventa i sinku mi a komprondé. ku fanátikonan ku tabata sunda koa mami rèfi, koa mami hungadó, ke men di hasi bochincha den stadion, tabata asina leu ku ne tabata haña un karta di gezaghebber ku kaminda ku ne ta bis'é ku ne no por drenta den stadion durante wega òf durante tal wega, bo sa kon? E no por drenta stadion. Esei ta algu ku ta riba mesa awor aki? No, esei tambe ta riba mesa pasobra mi men di ku ora bo bin futbòl ta bin bo ta bin wak futbòl, ora mi ta bisa bo ta wak mi ta na fiesta, anto na fiesta bo no ta bin papia por la malu, ta gosa bo ta bin gosa bo no ta bin ofendé niun hende. Mi men di esei tambe ta den papá. Wak, bo bo sa no Luti, ami wak palabra malu ami ami tin problema ku hende grita un palabra kiko, pero bo sa e e e manera di instigá ke men di keda bo sa manera bo tin un herida bo keda hinka dede den hinka dede den hinka dede den anto esei ta hasi e herida ku nan ta kura bo ta komprende anto ke men di Un hende por grita un ratu, Hey, bo sa, usa sierto palabranan ku no ta den Beibel, pero no dirigí riba un persona. Den kaso aki ku ta refi keda lansa e palabra koa mama, koa su mama, bis'é hin ke fluit den tur su par den su podiumnan. Ke men di papia ku e palabra insultonan ei, esei mi ke men kuné. Awa, tur ta malu rei, ora bo no tin mucha idea. Ora bo papia palabra malu, ora bo yega kas, tin mucha papia palabra malu ku bo, ki bo tin ku bis'é? E ta bisa bo tene mama tambe ta papia palabra malu. Anto esei ta edukashon. Pasobra den futbòl tambe, futbòl no ta ei pa hunga futbòl so, no ta ei pa eduká tambe. Pasobra e futbòlistanan ei tur hende mester bira a nos muchanan manera nos ta bisa ku mañan tin ku bai dirigí pais. Anto ku bo no tin disiplina ruman, lubidá. Nos ta boba graf pa nos no kai aden. Di bi mi ta kere di bi ku no ta trepi piti hende riba Boneiru aki. Nos mester ta mas miñon eduká ku un pais ku tin sinku pipiti hende. Pasobra esei laga no bisa bo kore ku dies, binti, shen, un 100,000 me ainda tin un miñon pa sigui wak bo wega etcetera. Ke men di esei mi ta kere ku pa Boneiru ku Lutinan por yega na un akuerdo asina huntu ku e ekiponan i mi ta kere ekiponan tambe mester por ya papia ku nan un a dona mas miyon pa nan por obedese na e rei futbòl òf no? Esei si ta nos tur tin ku yuda tur deporte mes ku kalker skol tur kaminda. Nos tur tin ku yuda na eduká nos muchanan. Anto esei mester tin di tur, mester bin di parti di ekipo, di di tur tur hende pa nos por yuda paso ta nos ke nos ke un Boneiru bon mañana, nos ke Boneiru bon ta nos tur tin ku duna un man. Korekto Luti. Luti, ya, masha masha danki ku bo a duna nos e informashon aki i otro siman ku Dios ke mi ta Renny of ami mi sa ken tin e programa ainda ku nos ta warda bo pa bo bin duna nos tur detayes i tur informashonnan di kon ta bai sigui i kon a bai ku e reunionnan etcetera etcetera. Esei sigur sigur otro siman nos lo ta ei pa duna informashon na prensa kompleto. Ok Luti. Ok danki. Si un felis weekend masha masha danki mes pa kos. Si shona esei tabata Luti anto mi kier a sigui riba e parti ku mi ta papia di e regla di offside. Ki ta pasa Marco van Basten ta bisa Iova den e karta buska moda di kuminsá un hende ta offside un hungadó ta offside ora ku ne ta kompleto den offside. No a kuenti un pia, un dede, un nanishi, un lip, etcetera. Kompleto. Awor e kos ta bin. Ami mi a skucha kos ei, mi a les'é. E ta algu bon pa e wega profeshonal òf kamin tin var. Pasobra un rèfli hamas ku su bista e por e por kapta ku un un dede, un pia, un un brasa ta den offside. Awo si no bòltu e kos bo tin ku bisa e kurpa kompleto ta den offside, mester ta den offside pa e hungadó ta offside. Awor. Kon e refri sin var por judge si su futbol schoen so a keda e parti di no no offside? Mi a spera ku e no eigenlijk bo mester tin e koe na television pa bo hala liña pa bo mustra. Bo sa kon bo mester dosere pasobra ta mi bida esei. Anyhow, bo bo ta komprende la esa henter mi kurpa ta den e parti di offside. Pasobra no hala e liña, anto mi pia so a keda den e parti ku no ta offside. Kon bo por judge ku bo wowo? Anto e kos ta bira un problema grandi pa Boneiru i kaminda ku no tin var. Ami a mira e kaba, pasobra bo ta mira e hende su kurpa, pero bo por mira su pia pasobra e kos ta bai dje rapido ei ku bo bista no por kapt'é. Anto, pasobra shona mi a papia kon aki di teoria i di práktika, pasobra mi ta den, mi ta, mi tabata hasié masha, mi ta linesman masha hopi me. Ke men di, ta p'esei mi a bisa bosnan, fe awor aki, prepará, no koba mama den refri, me adelantá bosnan, no koba ku sosodé si nos tuma e regla ei over, òf si e regla ei bin na vigor, si nos tum'é over na Boneiru, Bo ta bai haña bo ku n'e parti ei. Sigur sigur bo ta hañ'é. Un man no ta den offside, dus bo ta bisa e ta offside si of no. Un pia no ta den offside, ke men dia no ta offside. Anto bo ta haña manera hende bisa bai kai hopi gol pasobra awor aki ku bo lano bisa bo mester ta kompleto den offside. Un pida den offside, bo no ta offside. Kabé den offside bo no ta, brasa den offside ku un pia keda paden bo no ta offside. Ke men di asina e ko ta bai bira pero uniko manera shonnan bo mester vertraag e kos ei kon bisa vertraag na na papiamentu mi no kòrda ke men di vertraag e beeldennan ku bo haña e imagennan ku bo haña mil biaha. Mas poko poko, den manera nos ta papia kinan nos ta papia in slow motion, pero dus pa bo por mir'é. Awor na Boneiru ta kua slow motion tin? Ha? Ta fast motion so no tin kinan. Nos no tin slow motion. Nos no tin ekiponan pa por kaptur'é. Anto einan bo ta mir'é ora ei, mi ta kere ku mi ta advisá fe ora ki si e regla ei bini na vigor shonnan Boneiru no tum'é. Pasobra bo ta hinka bo rèfrinan den mucho mas insiguridat, den mucho mas problema ku ne ta awo. Bo sa komprendé? Paso mi por wak hopi mas fásil ku su man ta den òfsait òf su pida kurpa ta den òfsait, etsetera, dor di mira i tende. Pero hopi bia, paso awor aki ta asina nos rèfrinan tin ku drai, no? Kaminda ku tin var. Mira ku tende, anto kaminda tin var, bo ta laga e wega sigui, bo ta fluit ora ku ne bala e wegada kaba, komuniká ku var. Var ta komuniká ku bo. Anto e ora ei bo ta haña un miñon, un miñon manera pa por bisa offside si òf no. Pasobra den eksistensia di futbòl shownan, Feora futbòl a lanta e regla di mas difísil ta e regla djesun ku ta regla di offside. E kos ei masha ferfelu. Manera hopi hende ta bisa, hopi hende ta bisa tende ki awor ei nan a tumba e ambu. Nan a tuma tumba e hungadó so bo bisa hòmber tampoko e hungadó so por mucha muhé nan a tumb'é la haña kachi hel pero mi ekipo ta bira tumba e sué ta haña kachi kòrá so nan tin dos tin dos parti den e duna men kachi ku bo hugada ta bai for di gol for di e zona ku bo tin bai gol anto bo a kometé un infrakshon. Ta kachi gel. Bon, depende no, ku ta ku ba derumbá, tira skòp, etsetera, ta kachi kòrá. Kòrá. Pero normal bo hasi un free kick, ta kachi gel. Pero si e mes un manera ei e hungadó ta bayendo gol, ta kachi, ta kachi, komo si bisa, kòrá. E koe a pasa ku Barcelona den e lastu wega ei. E hungadó tabata den e zòne pa bai gol. Anto bo tin ku hala un liña, un kijklijn, for di e dos pal di golnan bini kaminda ku ne bala ta. Anto. bai e e zone paden ei te esei ta esun di offside. Ke mende mi ta spera ku mi ta eduká un tiki tambe pa hopi de mironesnan sa ki ora ta offside, ki ora no ta offside i ki ora ta kachi hel i ki ora ta kachi kòrá. Mi ta lag'é te aki ku mi des te nos a bisa pasa un felis weekend shonan te djaluna ku Dios su poder. E e shonan. Nan t'ei bek, nan t'ei bek. Nan a bai un rato asina ki bai vier karnaval. Un mesa balia, gosa, bula, jump, saka bou, sak na laira, tur e maneranan bo ta sak. Mira aki, nan ta bek pa yuda nos atrobe. Paso awor aki tin 12 ora y 45 ke men di djaki nan ta sali bo ta sali manera ami ta sali mi ta bai tira pida pida algu riba mi stoma shonan. Mira aki, tende, esei ta Omiras! Omira shonnan t'ei pa bo, ketu bai nan t'ei. Anto awe nan ta presentá bo, nan tin karkó stobá. Hòmber, laki nèk hendenan gusta karkó. Nos bishitantenan di Kòrsou, Aruba, kiko nan yega aki na karkó? Nan un karkó, karkó, otro ta karkó, otro karakó, karakó, anyhow, karkó, anyhow ta un kos e ta, tende ki stobá. Esei nan tinie pa bo ku batata òf ku aros òf ku diferente ku mas kos funchi tambe si bo ke bo ta dale pero ya hopi bia nos a kome karko ku aros òf batata shona bo tin mitá galiña den fòrnu e e tambe ta zuiver mitá galiña galiñanan di win mira aki dal nan ta dal nan. Drecha na kinka den fòrnu shonnan ta masha dushi me bo ta dale bo tin baka stobá tambe rabi baka stobá esei tambe tin oh ta otro kos dushi ki hombre bakiyou mi ta kòrda un señora mi a bai omira si topa un señora e señora di Mi ta koriendo den outo pensa ki mi ta kome, mi a tende bo, mi a tende bo, mi a papia ku hende kònkòmber chikitu ku ko ai ata mi kumpra kònkòmber. Bèrdat el a bai kumpra su kònkòmber chikitu, ma awe awe nan no tin kònkòmber chikitu nan tin bakiyou, nan tin bakiyou, mira aki bon, pikuditu na mochi ta asá tambe tin, anto e sòpi kabritu, nos un por faya e sòpi kabritu pa kente ardu nan, bo sa? Kente adunan djeinan buta asina un tiki fleksibel p'e bakiyou e baka ku ne pikuditu pasa e ora e bai abou. Manera nos ta bisa, tur esakinan bo por skohe nan ku batata hasá, batata halá, aros ku aros bruin. Anto bo por skohe tambe ora ei e batata halá ku laga no bisa su so, anto bo por skohe tambe ku ne popòi. Mira aki, e popòi ei no, e kor bèrdè ei, ku ta e ku ta e spinasi. Mira aki, bo haña e kome ku ei no, bo kome ku ei bo ta haña hopi forsa. Hopi no den fakansi shonnan kome fortalisá, duna e muchanan kuminda ku ne spinasi ei den dje. Nan ta haña hopi forsa, kaminda ku nan por Del un buriku benta bou dje forsa nan ta haña. Hòmber laki nèk tin un hende gusta gusta tene mi bisa ku aki. E ta dal un buriku benta bou dor ku kome e spinasi ei. Shonnan ai pasa nan tin tambe e bèrdura herebé i nan tin salada bèrdè. Tur nan tin. Djis yama nan na shete ochenta 28 80. Einan bo ta haña nan kaminda ku bo ta pidi Omar, mira aki, ta fásil fásil shonan. Ayayayayay, karnaval a pasa, un tin moda di hasi, pero awor aki nos tin ku kuminsá yuna, nos tin kome piská, anto hopi biaha nan bisa no kome karni, karni kòrá, bo sa, anto mira aki, bo tin ku kome piská. Anto bo tin ku kome galiña. Hombre, galiña. Anto unda bo ta haña esei? Seka Punta Blanco Chicken Farm. Einan bo ta haña tres galiña pa. Solamente dies dòler. Bo ta kumpr'é pa henter famia, shonnan. Pa henter famia bo ta kumpra galiña, bo ta dal e herebé, bo ta dal e hasá, bo ta dal e na sòpi, bo ta dal e stobá, bo ta dal e riba grel, tur manera, na salada, drecha salada den e pechu ei, vamos la ki nèk, bo drecha salada, bo ta kome ku pan, no, masha dushi mes, ke men di. Na Punta Blanco Chicken Farm einan bo ta djis yama Win na number telefon tres bia shete 50 12, tres bia shete 50 12. Ayayayayayay e e carnaval a pasa pero awor aki ta bin dia di Capital di mundo, sorry, di Rincon, dia di Rincon. Hopi hende gusta tende mi bisa koe, pero e dia di mas grandi di Antia shonan, caminda cu nos ta isa di seis, einanan Rincon a lanta defunto Bruchi Jan, oh, mi Dios canso. Mira aki, el a traha cu ne dia di Rincon, kico awor aki e ta un di e dianan di mas grandi despues dia di Rey. A ta dia di Rincon. Mira aki, e e dianan ei bo mes sa, hende mester un pida sèn, hende mester kiko, bo ke bai fiesta, tende ki Foyan Boys ta toka aki, ken ta toka ya, TC and Friends, ki yama esun chu ei, e muchanan, nos kidsnan ta toka, mira aki, ko ta zona nan aki, kiko, muzik folkloriko aki, mira ki tur hende ke ta einan, anto. E otro su, e otro hendenan, bo mes sa, esunnan ku no ta lesa Beibel ei, mira aki, nan ta buska modo di pasa ban di bo ei, wak kiko tin, kiko bo a laga atras. Anto, e ora ei bo ta haña Special Security, SSS Security. Mira aki, nan ta sòru pa nada, nada no drenta bo kas, ni un muska no ta pasa ban di bo kas. Mira aki, esei ta buta ku bo bai selebrá bo dia Rincon felis. Mira aki, bo tin, bo tin ata otro kos aki. Bo a pinta mapa, yu ta bai skol e ke traha su skripsi, bo tin yen pida pida otro kos pa hasi, konan di, di, konan di, komo si bisa, di bedrijf, etcetera, tur, tur, tur. Bo ta djis pasa seka Obersi. Obersi Group e ta sòru pa yuda bo tur, tur. Container keda pegá shonan e e na una na Cuba e e Cuba lugar ferfelu Fidel Castro mira aki no te mi dime keda na China otro keda na Korea e no ay no bai so cargo services bo ta yega einan bo ta bisa nan duna nan bo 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 location, number, informacion di container, number containing, shipping, kico kico, mira aki Rocargo Services ta sòru pa ship bo container te riba waf na Kralendijk. Mira aki bo ta kore asina ki ta bai kas, trafico ta pega na aki bira be ora te ora ku bo yega kas, mira aki telefon ta bai ring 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 ring, mira aki kue telefon ta ken? Rocargo Services, mevrouw. Meneer, bo container ta riba waf. E sucea tabata carera trobe ta bay pa bay habi bo container wak cu bo haya bo mercancia na Rocargo Services. Shonan tremendo. E e, awe rende bay wak e djentenan. Una la bay Caribia Dental Care. Paso Renny ke bira mas yong e ke buta su djenti oronan tambe por Tur kos ku bo tin haber ku djente, drecha beugel, nèt e djentenan ku ta un tiki dwas, un djente gaña put un tiki, hasi e zenuwbehandeling, tur e kosnan bo por hasi serka Caribbean Dental Care. Yega bo tin ku yega. Esaki ta algu un otro sponsor ka drenta ku mi ke men di un ta un kos masha masha dushi ma pero tin hopi biaha ta kosnan ku mester pasa. Nos mester bai laga e mundo aki, no mester bai laga nos famia, no mester bai laga nos yu, ruman, etcetera, kasá, tata, mama, etcetera. Anto e ora bo mester ta sigurá, bo mester ta sigurá bo entiero ya ora ku bo bai ei, yu, mama, tata, un tin nada nada di drai wak, Hesus sea, ta kon no ta bai dera no yu, ta kon no ta dera no kasá, ta kon no ta kiko, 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 un tin kelder, un tin. No, bo ta hinka tur e parti ei den man di onderlinge hulp. Bo ta paga bo seguro tur fin luna asina aki, ta dies dòler, ta binti dòler, ta bintisinku dòler, depende kuantu bo por, segun bo saku bo ta bai. Anto esei ta bon di onderlinge hulp. E kos ta bai segun bo saku. Un tin kuenta i primi ta sinkuenta, ta shen. No! Tende ki? Anto e kos ei, ami sa di hopi hende, pero ami fe tempu mi ta biba na Hulanda, mi a kuminsá paga mi seguro, te awor ki mi a kaba paga mi seguro, ke men di e ta butá nèchi nèchi e ta warda mi. Ya, es dia ei, ya, mi ta spera e dura un tiki, pero e tin ku yega un dia. Shonnan, esaki, anto bo ta, bo a kasa. Basi setenta añ, basi sinkuenta añ kasá, basi setenta añ kasá, basi shen añ, bintisinku añ, kuantu añ ku basi, bo ta put un fiesta, kiko ku bo ke, fiesta grandi, fiesta chikí, fiesta mediano, bo sa no, ta great, great den nos tradishon, den nos manera, tira un vuurwerkshow. Anto e vuurwerkshow ku bo ke hasi, manera bo ke, kon ku bo kere, Ta úniko kaminda ku bo ta haña na Boneiru ta serka Rey Fireworks. Tene tuma kontakto ku Rey na number di telefon shete shete ocho sinku nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku sero tres setenta. Un di nan dos bo ta tuma kontakto kòrda bo mester regla bo pèrmit. Nos mester regla permit seis siman prome ku e dia di aktividat, zes weken van tevoren. Nada kuenti dentro di seis siman pasobra nan no ta tum'é. Juridische zaken ta bisa bo bai e fecha aki pasobra nos no ta papia ku bo. Bo mester ta prome ku seis siman, shete, ocho siman lo ta hopi bon. Ke men di hisa buta ku Rey Fire Works. Te otro siman, felis weekend te otro siman djaluna ku Dios su poder.